Assistant General Secretary Jiten Debbarma Bubagrani chongjak naharmung thangsani lamano himnani bagwi koktwi salo Tipra Mothao hapaikha. Bono risa yapharwi bodolo kha kuar bai lamsokha MDC Runel Debbarma. Hambai rwo, bishesh khe tini chini Tiprasa Kokborok media electronic channel rokno. Tamni bagwi hinkhe chwng tini belai khe khao tongthokma hai khe ma tongkha. Tamni bagwi hinkhe chwng tini je Bubagrani Tipra Motha khaimani, je Bubagrani naikolmani tei jurmani bini je ideology, abo o Tripura haste gwnangwino tabuk jaga jagao kwbangma kaham hai khe positive position o thangwi joto borokno jara je ancholik khlai tongnairok, borok jotono bini samung bai bwkha tabuk jotono abo change wngwi repaint wngwi phaiwi. Oboni bagwino chwng mankha tini aro chini ganao achukjak chini borom gwnang Jiten Debbarma, bo sal kolokma romwi bo ancholik khlai tongmani, phiyaba ancholik khlai phano bo IPFT ni je ideology abono naharwi bo IPFT ni khoroksa central ni Assistant General Secretary wngwi samung khlai tongmani. Tini Bubagrani je samung, abono bo onek analysis khlaikha, abono nugwi bo belai khe khao hamjakha, khao hamjagwi bo tini haino hai je Bubagrani o samungno chwngbai baksa kha kwrak khe, kha kubui, kha kaham bai tangnani bagwi tini Tipra Mothao bo joining khlainai ba khlai tongo. Oboni bagwino bono belai khe chwng hambai rwo. Omo hai kheno tabuk phano masa maknwi hai khe tei khoroksa khoroknwi IPFT rogo hai khe kwbangma oroi poroi wngwi tongnai Tiprasarok. Borokno bo ang tinini o norokni je o channel hai khe o media ni bisingtwi ang tini kok kwcharna muchungo je obo hai kheno tei baki tongnairokno bo bujina nangnai takhukrok, uansukna nangnai, chwng thansa wngya sa, chwng tai o chini hao chwng tai permanent solution maya. Aboni bagwi chwng sai mano, IPFT ni naimani Tipraland, Tipra Motha ni naimani Greater Tipraland, same to same. Aboni bagwino chwng, aboni bagwino sanai o phaidi takhuk, phaidi bukhuk, ekmatro khoroksano chini sinijaknai leader, obo wngkha chini kubui, kha kaham, kha kuar, obo wngkha chini Maharaj Pradyot, bini bisingtwino chwng Tiprasarokno mwthangwi manai. Boni bagwi takhuk Jiten no chwng tabuk lamsogwi, hai khe bo tinini je o joining program khaima jagao ang chini oroni YTF ni chini president, hai khe tai Honorable MDC Ronald Debbarma bono chwng risa rwui bo yachak lainai, abono ang koinai chini Honorable MDC Ronald Debbarma risa rwui yachakna bagwi. Phung kaham, joto media ni adong rokno. Tini chwng oro press meet khainani karon wngkhe chini ancholik party je khai tongnai chini borom gwnang, borom gwnang chini takhuk okra Jiten Debbarma, bo tini Bubagrani ideology no hamjagwi, Bubagrani je choba khai tongmani, chini o Greater Tipraland no twi je Bubagra unity no twi, thansa no twi je choba khai tongmani chini Tiprasa dophani manthai soktaini bagwi, tini Bubagrani o choba no hamjagwi chini takhuk okra, chini borom gwnang bo IPFT ni bo AGS tongmani, bo tini IPFT yakarwi chini Tipra Motha o Bubagrani bodolo hai joining rwphaikha. Bono ang onek kha kaham tei hamjakmung yapharo, tei chwng bwskangni salo bo bai ek loge khe thansa khe chwng joto miliwi chwng Greater Tipraland ni bagwi choba khainai, Bubagrano bo chwng phan rwui bono bwskangni salo Greater Tipraland choba o chwng kwplai khainai. Tai tabuk jora je chini o thansa ni choba o phaiya khu je leader rok no ang koinai hadi chwng jotono ek loge chini o Greater Tipraland bagwi choba khailainai, chwng jotono thansa khe Bubagrano phan kwrak khai bwskang salo kwplai khainai. Tabuk chini bwskang kisa kok sai khwnanai chini borom gwnang takhuk okra. IPFT tongwi Tipraland manya hwnmani kok ya. Chwng joto Tiprasarok oro biriman no manja. Oboni biriman mannai borok rok hwnkhe chapjagwi no kwrwngsa khe samung khlaina nango. Obono nani naharmung. Tini ang IPFT ni phai Tipra Motha join khaikha, tar mane obo ya je IPFT hamya kok ya. IPFT bai Tipra Motha thansa wngnai ebong chapjaknai o samungno no chwng tangnani bagwi chaitogwi tongo ebong o samungno no tangnai tei asa khlaio bwskango chwng kwrwngsa kheno dophani, ha dophani chobao samung tangwi mannai. Tini khorok bwswk hwnani ya, ang asa khaio, tini ang join khaikha hinmano abo sudu political ni naharmungo chwng vote bank barinani amtwi ya. Tini ang je naharmungo naharwi phaima khe dopha phiyoknani, dopha yoksanani chobao jotono Maharaj ni sengkrak wngwi alada rajyo naithani o samung tangnai hinwi ang jotono no khao chongo ebong nongni bisingtwi je nai tongnai ani khorang khwnai tongnai bo, abo bo jotono ani logi tongo hinwi ang asa khaio.